Yesu aravuga ngo muri umunyu w'isi. Burya twategerezwa kuba umunyu. Bazoguhereje ime y'indya zitagira umunyu, wumva ukuntu bibishe. Bunya nimba dufungura tukaryoherwa ukumva urabimize biragiye, nuko haba harimo umunyu. Umunyu rero ufise igikorwa gikomeye cyo kuryosha indya. Umunyu urafise uruhara rukomeye. Yesu avuze ngo muri umunyu w'isi, yashaka kuvuga ngo ni mwebwe muri ino si mutegerezwa kuyiryosha. Mu yandi majambo, isi irabishe. Yesu yabivuga bizi, yaravuga ati ejo sinzoba ndi mw'isi, ariko mwebwe nzobasiga mw'isi. Ndabasavye muri umunyu, musigare muri umunyu. Iyi si iragoye, iyo itanyihanganiye namwe nizobihanganira. Iyi si yarayibona, ariko arababwira ngo mwebwe muri umunyu w'isi. Enda bene data tuba umunyu. Umunyu uraryosha ibintu, kandi umunyu utuma ibintu bitabora. None ibintu bibandanye kononekara ariho turi, reka tubandanye tugerageze. Mu yandi majambo, tube ibyitegererezo byiza, tube umunyu mu byo tuvuga, n'amajambo tuvuga aryohe akwege abayumva. Inyifato uko twambara, erega nuwava ubona ngo abantu baragenda gusa wikwije baragushima. Jewe sindabona ubwiza buhari iyo umuntu yambaye akantu gacira ino hose hagaragara. None wambaye hejuru hagafuka bitwarike, kubera ibitugu biba biri inzobe. Icyo gihe nabonye umuntu yirabura tsikiritse. Imana idufashe kuko n'ufise aho inzobe Imana ntiyamuhaye ngo atwarire umubiri wiwe hejuru. Eka nukuri umuntu arashobora kubona nta n'ivyo afise yerekana. Erega hari uvuga ati no ibi bintu Imana yampaye reka ndavyereka abandi, mugabo naho nyene ntiyabiguhaye ngo uvyanamike. Mwaba mama turafise uruhara, none turakenyeye tuganzwe n'abana. Hamwe umwana udashobora kumubuza impuzu yambaye akagukurikira, mukaja mu rubanza, mukajana, mukicara, mukagenda, mukagaruka, akabikora rimwe, akabikora kabiri, akabikora gatatu. Wibaza yuko akagaya katagaruka kuri wewe. None umwana w'imyaka 12 akunaniye gushira ku rutonde, kumubuza kwambara, kugenda gusa, none uzomugonda ntiyakwiza 20. Iyi si irabishe. Ariko hariho umunyu. Mugabo umwana wo mu nzu y'Imana agenda gusa. Enda nimuze tugerageze bakoze b'Imana, vyanke twavutse hamwe. Nzovuga ngo jewe nari nagerageje ibyo nshoboye, narabikoze, ibindi sinzobibazwa. Tubatinya ibiki bariko baraja muri Gehinomu. Reka tubabwire